Sini. Labang ke neli mehai lo, Daniel Rongpi pu ya lo hedi. Lasi neliphan hangjoi si, neliphan lasonsi, media angno ta lason le ningje non, neli, nesopo ke, mane aphu ke no pule, nang media angno ningjedun pusonsi neliphan nangpinkhat. Mane neli pin sar lo ke di. Amatsi alangli nangthakdun amatsi, la medical ta kepontang, check up damtang, yatang pu amatsi, alangli abang ko duthu yo ya, aphi abang. Komat abang pusi nangli sopo ke aphu heno pu ti pu ha? Daniel Teron. Ha? Daniel Rongpi. Lake neli mehai lo. Alangli keduk arong ali si dolo. Alangli ke. Nelitum ke don hiyan lo, neli ni sarpi asopo lo. Tangte nangli sopo aphan lapuson nangpupi pon nangli abang, pilo pu pon no? Neli abang kepuji abang ke lason nangkepupi abang ke kopi apotsi nangkelang selet ma, ma koson ma pu abangsi neli nang kepu kangtung. Anke neli sopo ke aphu ta ne, aphu heno ne jat ke. Chini. Chini pame, madu ta chini pame. Jongsi pu ahi puson tangte, non ason ke arjap ji ke mati. Damthap damthui ke mati. Ako APHLC IPCL ke klem mane dei. La matha peme bot, matha peme pensi labangso alam ke ningje nangpu nangji apotlo. Lasi labangso ne kepu kangtung abang ke lake lamklar abang nangpivek nangkokpo. Athema ne non iphu haino ne pin pensi lam ningje thek peme, an ta chothek peme, lapen matha sita mai matha peme thek abangphu aphansi lapuson nangkarbok ke labang ke diya nangchohangvek nangji. Yes. Lake diya nangchohangvek nangji, ening samsi lake. Lake ekdom neli ta ning oipik alam la. Lasi amohe ta neli pulo ke di. Amohe ta neli pulo ke di. Nang majok party along le do pusitame lake khei kachinghon abang ke do nangji. Lasi non ke la alangli ke APHLC si do alangtum ke. Laso pen apotsi la alangtum ke BJP, alang ke APHLC. La APHLC along kedo apotsi aphu keheno pen pulo ma. La matha memelo, arju memelo. Arju memelo. Alangli ke ekdom mesen amonit, netum active amonit lake. Kadokave rong, berong thap ta arju dam me. Ke lake. Oh, ta lapuson kipu abang ke di lake. Memedet alam lake. Lasi netum ning duklo support. Ya, jalong lok ning duklo. Lasi ne counter dunphit lapu nang son kini chokche ko ro pisang ko ni kipu na. Ahok alam lake. Manvet si nelitum lam ningje thek chot. Dak Diphu Lurasor thana alongsi do. Athe abang ke lapu-anlo kedamtang arni atumi tarik 21. Nelitum APHLC IT cell Ajit Rongphar aphan BJP atum FIR pidetlo. FIR pi athe ke lahelo, FIR pi athe ke. Hala photo, kisuman photo abang alang ke-share dun do. Halaso pen ajoksi alangliphan FIR pilo BJP atum, amatsi atumi abang ke raikom asakhi atum alangliphan ridamsi ahem pen nangnep cheklo. Amat tuve ajo abang ke dak detain detlo. Laso pen ajok atuve amatsi nelitum APHLC party pen, nelitum dak OC atum pen, dak DSP atum pen itum chingkiji thanlo. Laso photo, lason aphoto ke nelitum APHLC pen le ka-upload aphrang kali, ke-post aphrang kali. Lake BJP atum si lake keklem aphrang. Lapen itum angthek nangpaklang thek, pusi itum angthek nangpaklang kali. Laso pen ajoksi nelitum dak atuve FIR pidetlo, atum against aputhak, BJP against aputhak. FIR pidetlo. Laso FIR abang ke nangdengdunpo pusi pulo, sami register tereklo. Amatsi pedap abang ke nelitum dak vanglo. Vang pen itum alangtum ko debate lo. Lasi lake nangtum partiality klem longle. Nanglitum lake aron ateng pusi klem vek nangji pusi itum ta alangtum chingki thanlo. Laso ateng pen police ma alangtum tame case abang register lo. Lasi alangtum lamchak nangchipilo. Nelitum, nanglitum ta FIR nangpilo pusi, nelitum ta, nanglitum FIR abang ke nangdeng pamelo, laso atengsi nelitum aron ateng ke bang clear ni kam klempo. Lasi adap ako analo, adap ako ateng pulote nelitum IT cell aphan abang ke, Ajit Rongphar aphan abang ke, hem kangsam kepondetji abang ta itum chesik pik khangjanglo. Sitame nelitum asar J I Kathar ave alang angsong pen nangchingkidunlo. Lapen nelitum tame alangtum chingkiji thanlo. Lasi alangtum abang ke pini non apor abang ke nelitum IT cell aphan abang ke hem kangsam abang ke thapthidetlo. Lake nelitum kehailo pusi nelitum ke cheprotlo. Nelitum aron pen chedandunlo. Aron pen chedan pen apotsi aron pen itum hailo. Sar J I Kathar anivan kaningje do, knowledge is power, kachini kejakong. Hala bangso kachini ateng pen itum chingki thandun pen pini alangliphan unconditionally si nangrihai ateng. Lasi alangli nang, SP tame dak vanglo, nangchingkilo nelitum aphan. nangchingki nangchethan pen ajoksi pini nelitum mesen me-et pen non itum Rongphar sangho abangke itum kejok abang itum longlok. Lalo. Lapen neli kepong tu ma lapu henlo. BJP along kedo IT cell atum. Alanglitum inut abang nelitum aphan non hejong. Ining choi alam kalilo. Alangliphan mo asarbura si kepare. Mo jongsi nangliphan police ma arjulo pulote la nangli sopo kaphui heno pule thandunde pusi. Asarbura kalima kalang. Kalang, kalang. Sitame alangli kaphu kaheno kali lake. Mesen amonit. Komat abang pusi kethanlo lapuson? La alangli men abangke neli pupelo. Sitame alangtum angbong lake. Esa alangliphan si kipu di. Itum kedonlo puta chipulo he. Sitame mo police ma arjulote alangliphan ke aphu heno pule nangli thandunde pusi kipu. Amat neli counter dundelo. Nangli kepusi ason ke neli hailo mati. Alangli kaphu kaheno di. Pata hini hospital, pene hospital damsi, pene doctor pen selanglep si ta kevang uta. Alangli mesen ke ante pu. Esa alangli mesen ke di. Mesen. Mesen ke. Te lapuson ke alangli ningje ida nangji apotlo. Mesen si puson te non ason ke arjap thekthe ke. Oh, lasi lapuson abang nelitum ta ning oilo. Itum Karbi hian, Arleng hian. Di, lapuson abang keklem abang ke lason alam ke ningje abang ke lake. Kaheno pik alam lo pusi neli ning mathalo lasi nangtum matheno abang chethandetlo. Lasi, lapuson kevangthuji arni abang ke lapuson chipupedet nangji. Itum inglong aso hian. Achat a party along le do pusitame. Karbi mate inglong akhei pu labangso akanghon abangke itum angbong dosi akaheno alam nangke ningje. Nangtum pen kopine. Case lapen number, isi alam ke pun dolang. Pini itum langdam sina. Di, ilitum Karbi aphan abangke nepthek. Sita non hejong alam muna Chauhan abangke di, itum chini. Alangli Karbi Anglong aphansi kangthok mati. Karbi akhei aphansi kangthok mati. Ta alangliphan pini arni ra arrest thekthe. Ha? Lake therak meme alam. Bas Karbi Anglong la, Team Karbi Anglong keja atum therak nangji lake. Therak nangji lake, therak bek nangji lake. Karbi akhei abang kangthok. Labangso kangthok alangtum chechak ding lo. Chiven vedet lo ma. Bang ingthok prat ta chechak, chak ding lo ma. Chiven vet lo ma. Therak meme alam. Ko-an si ajakong kethelong ke la. Jakong pavepinlo Karbi Anglong. Non Team Karbi Anglong jakong pavepinlo. Therak meme alam lake. Muna Chauhan akeng best tu ka gunang ke. Methang le jiman le CEM pu chipu ta, MP pu chipu ta, CEM, MLA pu chipu ta, EM pu chipu ta, lake therak meme alam lake. Lasi bang nangpangthok longpo sorkar aphan itum hedi terek bek nangji Karbi Anglong. La netum chikroi, chikroi, netum lake kroi ke. Lasi nangtum angbong non mat ke case ke pabon ponpedetlo. Case non mat ke alangliphan case pang pabon pedetlo. Lasi SP sir abang, bang ingsamjin mesen lamchak nangchipidunlo. Alangliphan netum ta chini innocent la. Ne chini pame. Komat abangphu amen pensi la case kepilo, FIR kepi? FIR kepi abangke Tumi Tuma. Hala, ini MAC lo bodi. Dhansiri MAC lo bodi. Alangli si FIR kepi. Lapen ke dak Diphu thana dak Lurongso thana ta Sarim Teron pen alangli tame FIR. Lapen chini. Lasi itum di tarlip lo pen longlo he. Amatsi nelitum ta alangtum aputhak against, ala BJP IT cell against aputhak FIR pilo, labangso FIR ke alang nangdengdunlo. Lasi neli ala DS, SP sir along pulo, neli isivet si akangsai piji. Both side aphanta. Sitame non election period ahut abangke nanglitum lapuson photo langno abangke nangtum upload damnon. Hala BJP ta upload lo, BJP ta lapen nangtum mata labang chere lo. Pusi nangpu. Athema lason photo langno ka-upload pen. Dei, nangtum aphan society ta heno dagi. Nangtum Karbi angbong lake, hemi det lake, society aphan hemi det ko. Amatsi ma kroidunlo ahok lo. Lason photo langno keche-upload pen ke itum aphan hemi lake ahok alam lo. Lasi itum kroilo, lasi itum IT cell atum aphan ke itum ke ingsamjin mesi itum kedamtang kam klem, kevangthu an ingsamjin mesi kam klemji, ahok kopima, kopisi akechok ma lasi itum IT cell atum ke pini arni kam klembom lang. Sitame non adihu abangke alangtum excess detlo. Ang ang likjat. Itum asar J I Kathar MP aphan, MP candidate aphansi itum ala Rita Kramsapi, ni Rita Kramsapi aphan alangliphan aphang pardon ta. Alangsi keklem paprang lake, lake rat dep ta chini lake thektrong lake. Mei sai jokje la nelitum IT cell atum sitame inut banghini atum abang ning chekhang un-e masi lodun ko. Laso pen apot alangtum FIR pidet. Alang mang lado. Lapen laso thaksi dolang. Latum fake account pen kam keklem mati. Lason dolang. Lason tame nelitum ke Arleng atum la account check po malo klem lake. Arleng atum po, nelitum ke Arleng atum hanyu si case pidetlo pote latum phobat dipo. BJP along le dopo sitame latum Arleng apotsi itum case pidet latum phobat dipo. Kesung ke Arleng dipo. Hala abangke nelitum APHLC along kedo lake. BJP along kedo Karbi atum aphan, BJP along kedo inglong akhei aphan ke nelitum kachinghon abang kedo. Athe nelitum ke inglong akhei si klem pedak mati. Amatsi halaso kanghon pensi nelitum pini arni FIR pipe nelitum. Lason klem thap nelitum, nangtum nangtheklong. Semi non abang ke alangtum masi keklem aphrang, ako alangtum masi ako FIR nangpi. Lake therak nangji alam lake. Alangtum ke lake khei pu. Inglong aso pu, aso kanghon kave pin. Lahenlo.